Abo wngkha Thapachoron'ni nukhungni mai songmani maituk. Bihik naithok Nakuti o mai songmani maituk bai mwchang liya. Taile tamo khlai sinai? Kopalo se swijak mohai wngnani. Nakuti waisa wuisu uansugwi naio, Thapachoron'no naiyawi alka chwla bai kaijakha hinkhe mohai kopal wngwlak khamu. Mayung le kana muchungo, o kopal se kana riya. Nakuti, mai ri phadi. Phat phat mai ri phadi. Tam naisik tong? Mayo khuchukha. Tam jani ba songkha boba. Mai mui simi thok yang di. Dakti dakti mai tode. Tam tam song. Je songmani abono tode. Nwng chana nangya. Dakti. Obo, obo, abo tamo? Mai bo haplok. Nono tabuk phano kam rwngya kho bo. Obo bo tamo la bo piyaj rok bo bukur khukjak ya ha? Nwng to tini bujaknani bagwi teisa sanwi tongjao kha. Chana kha chadi, soike bisi kok ta sadi. O a khe amisa chajak da na nwng chabaiya bara ha? Abo a serpuro kagwi thangkha, chana kha chadi soike. Abo to a serpuro kakmani ya. Abo warwi chamani se. Ya khe ang chakha, ya khe nwng chakha. Nwng ano atwi rok da charina nai tong nini bwsaino. Obo khai tong sa bo, sirapung sirapung phebugwi khai. Tom abo tom bujuri rok. Ano buthana pala da bo, ha? Mora jumano ang tini le. Nono. Amo bo wai kere bwsli sibla. Tuma screen khe ang boroni nono songwi rwna sa kaham kaham. Yak suna bagwi twi khe sobri phainai sa. Nini phola ri phainai. Ha? Yak suna bagwi da twi riphai, nani abo nungnani bagwi riphai? Hai hai, tamo bo gola rogo yak sui tongkha sa, bo siya rok hai khe. Yak sunani bagwi twi riphai di, hinkhe nwng tamo gola riphaina nang hino? Yak sunani manwi rok khe beng khamai khe ma? Nono ang gola twi riphaikha, hinkhe nwng gola o yak khichonwi yak suna nangkha hai de? Aswk hakchalni twi khogwi tu haimani. Tamlo gola khichonwi yak suka ba, ha? Aswk khe ba gola no mokholwi phano sui man bwle nwng. Ang abo saimiya, nwng boso hakchalni twi khogwi tubo, abo ang saimana nangya. Nwng ano gola berai riphaikha, hinkhe ba ang yak sui paikha. Nwngbo sina nango abo. Twi, twi, twi. Hai. Abo tamo khai twi rohor khe khichagwi nwng abo, ha? Nono ri mas suprak khe no tabuk le. Wansugwi nini yak hanta bai mang. Nono. Tabuk phano bo bwsaino mai bok charinani, twi rinani, naikolwi mai charinani tabuk phano bo swrwngya kho naila. Nwng tabuk chwrai bwsa da, dud nwngnai da, nono naikolwi mai chari tongnani? Ba, aswk daily daily bujagwi bo kha silangliya. Bui samani kok teibo thikno, 9 bosoro khasiya hinkhe 90 bosor phano khasiya o borok. Daily daily no bwsai Thapachoronno mai mui songwi charibo kaham sajakliya. Nakuti salsa bini sikli phuruni jorano uansugwi naikha. Salsa. Hai. Telu no, o bolong bising rok biyang no khaisa ro, bolong tong khaisa no ro, bolong bising rogo. Ari khina muchungma ta sachidi, borokno sima khichio. Nogo sogwi liya. Mui kusum rok chakhana ta, mangso kusum rok. Tabuk dakti no mui rok sumuni da, mui kusum rok ta khina muchungo. Ari miya bazar thango, wak bubu bu thui tumani kisa. Chawi bohok derawi uro sui suprui ma di so. Ta sachidi bo sob dongmani, patrap khe ma di so. Chai bo mambai norok. Bohok chikon chikon khe ma. Buthui rok chawi abo. Khi mwnam tongkha nini oro. Khi bahai phaijuka. O da Thapa tam sai tong, khi kunu motom hai da. Bobo khi khe mwnam nai ta. Emne no wok ni bubuk buthui chajak khe ba, tei bo gas wng suka ta. Khikruk to ma suya na. Bolong rogo khiui te khikruk ma suchiya. Haino jabra bulai rok bai khikruk huti kana ta. Khatas le. O da Thapa tam siya he kok si tong, borongo boro twi mano tongsa. Nogo thang tuku tutui khikruk suan ta. Ye, thik. Abo tomo tuku tutui rogo khikruk sunai rok. Norok thani no ulta pulta kok rok le khnao. Tongmung bo norok ni. Langka pangka ya o tongmung rok chi. Ani logi himka di tho. Twi kang suka. Yang biyang o nok rok tong. Ako himdi. Yang ne nok kaisa do, o horo chwng nogo no twi khani mano. Abo sabo horu no, horu rok. Tana no. Ei kobono horo chwng nok. O, tini ta kon. Tho, ri. Iko horo nogon bla. O, date lo do, biyang la chinogo tini lama korowai. Horo, chwng nok nogo twi kisa nungna phaima se, chwngno kisa twi khani di. Akon, oro aswk lai khe ta, chinogo le chair rok bo kwrwi, gorib ja. O bai, date lo chwngno twi kisa ri phaikhe de. Ako da Thapa nwng oro aswk, ang oro aswk ta. Akon, norok aswk lai khe bai twi twi phai tong. Ang ya bosi nungnani bono didi. Ei, ang bo nai tong. Di tui. Nung ya, khikruk suna bai simi nak tin de. Hei. O bwrwi sab sabo. Hei, abo horong bini bai se. O, telo. O horong mani bini bai ba naithok le. Hei, tini mai khram la thom de. Tho, le thank you. Tho ko. O, date lo tam thathang ko. Twi rok da manung kha. Manung kha, manung kha, thanga jung. Telo. Oro kisa bwthak gari sakolom oro. Ako leng suka ang bwthak nini no. Kok thaisa tong nung bai. Sada ko. O telo. O horu mani bin bai ba naithok ble. Nugoi hamjago si tong ang le kisa kisa. Tam buri masa nukha hamjago hamjago sa. Hamjakma hai da wngba. Saimano, hamjakma haino wngya. Haiphano, ang le mar kheno naithokjak ta bwrwino, o horun bini baino. Ba, nwng kisa salai rina ba. Hinkhe ba, kaijagwi paisinani, tei tom khlaisinai ba. Nwng kaijakna jat khe ba o horunni bini ma baba song bai salai di ta, ano tom sai tong ba. Ba, bo bahai khe hotat chasu salai mannai. Sikang a bwrwini number rok mankhe chamani ta, a bwrwi bai sikang kok salai khe, bukhani kok share khai khe se, bo bo ani bukhani kok buji khe, ang bo bini bukhani kok buji khe se, buma bupha bai salainani ble. Phiya bo nwng kok thaisa semya kho. Tamo kok? Kintu buma bupha kwrwi bini. Ha? Buma bupha kwrwi. Buma bupha kwrwi? Hingke bo somnogo tong tong sa? Bini kaka sonogo tong ta bo. Bini kaka da bo? O ma. Da Thapa, nwng kintu kok thaisa muitu narwk di. Tamo kok sana ba? Kaijak phuru kintu manwi mungsa pa manglak. Manwi bai da kaijak ba bo? Borok kaham si nango. O bwrwi kaham no wngna ang sai mano. Bo buini nogo tong tongo, bini kaka sonogo tong tongo. Busuk kaham wngkha na. Ang bo bai kaijaknani. Hinkhe nwng bini kukui holo bai kok salai di. Ma salainai ta, tei tamo khaina sa? Sainai ta, serik rw ma raikhe. Ako thom di, tamo wansuk tong. Au. Hai. Omo tomo horun bini bai hai se. O, bono bole. Bo bai kok si ma salainai. Phaigra tu, phaigra tu. Phaidi, phaidi. E, mwnai, biyang thangsa? Iko, bo muasoro thanaimani ta. Tam dara no na ang sinma hai, sinma hai, bolde nukma hai. O dino norokni nogo telwai bai twi nung phainai, sini kana le tabuk. O, o, dara sinika, sinika. O, mwnai phaikhe de hinkhe chini nogo twi rok nung thang pai di. Kok rok kisa tongo nung bai ang. O, dara ang twi rok kang ya. Ai muas masing tong khano. Champaknagar bazar than nango. Phaina ba mwnai do, please do, phaikhe de, nung bai kok thaisa tongo do. Phaikhe de, twi nung ya phano do. Tam kok ba dara, akon phaiano dati dati sadi ke. Ma leng suka. Lengnai no ta, aswk lama hakchal him phaikhe ba. Dara dati dati kok sadi, ang thanani ayang muasung masing tong khna, lerjak tong khna. Mwnai nung dati dati thanani hinkhe ba, ni number rok kwlang thani ta, nung bai kisa phone twi phano kok salainani. Number le kwlang maya ta. Hai, number kwlang khe le tong bo. Ang ni number no tamo le khwlainani tong ba. Hai, bo number le kwlang mangla. Ati, ati ta wng di ta, bisas khlai di ta, believe khai di ta ano bo. O number ri de. Ako na di dara. Sari. Buini, buini number ta ri da. Riya ta di na ba, sari akon. Akon. Number le mukhosto maya dara. Naima sanai ta kisa. Do akon sana ba do, nai phan sari. Akon tongo di. Akon na di dara hi. 33 972276. Oh, hambai, hambai. Akon buini rogo number ta ri dara. Tani ri tongnai se ang. Akon dokhe, ano naising tong hanai muaso. Mwnai tei kisa tongra na ba, tei thaisa kok khwnagra di. Nwng bo jora rok porijak kisa sai kwlangna ba bo. Dara pora rok le bisi kwrwi jaja, iko nine jora porikha ta. Matric phano pass khlai khe wngkha mung ta. Tabukni dino matric phano pass wngna nango. Nwng tabuk jesa jaga phano, job rok apply khlaina thangkha khe ba matric pass jora rok to nango no. Teisa pori di ta hinkhe matric rok pass khlai di. Tai porliya dara, iko ma babu songbo kwrwi jajak kha ba, porina muchung phano pori maliya ta, chubu chukliya hinkhe ba, kaka song nogo tongwi bwswk pori sinasa, borok bo chubu chukjaya, bahai khe pori ri manani ano, porina muchung phano ma porliya ta. Aw, nini kok bo thik no. Akon dara, ang thangsinai jora rok mankha hinkhe taisa kok rok salai pirano. Aw. Ai muasong naising tong hana, lejo tong hana thangkha. Akon, akon. Ba, bwrwi le naithok no bole. Jesa khe phano bono ani hik swnamnai, ani bihik swnamnai bono. Joro phano, koloi phano khwch khainai khainai. Nakuti uansuk kul pailiya. Ang ba puila sikla phuru tahani se number risiu bono. Ang nini kok rok khwnaui ani bwkhao belai no dukhu nangkha. Nwng watwi kok rok ta sachidi. Tamo manwi tong ba? Biyasani bagwi no ang nono logi riwi tongo. Ang le porasona bo kwrwi, kok bo rijak. Nwng ang bai kaijagwi ta mannai. Ang nini thani kunu nangya, nono mankhai no wngo. Bui haiya ang bike rok sannai, gari rok sannai, ang atwi chalaiya ble. Ang nono se nango thwiyachakni bagwi. Ang nono bahai puitu chanai, kwbangma borok no mo hai khe sao. Kwbangma borok no atwi sao, amo sai mano. Ani bwkha le nono chalak saya, kubui bwkha bai no sao nono. Hinkhe nwng ano buphuru nini nogo twlangnai sa? Jephuru nwng thana muchung aphuru nono twlangnai ta. Akon ang nogo thangwi kaka songno mwnai songno saui gosirwi naigwna ta, hinkhe ang khwnao no nini nogo phainai. Hinkhe khwna nwng se phainani hinkhe ba ama babu songno saui nok rok joto sajagwi ma toninai bile. Akon ang nogo thangsi wano nogo kam rok tongo. Ang nono call khai no ta. Hai tei kisa tong re ta. Ihi nogo samung rok tongo, tai se sari bo wngkha ba. Hinkhe phone khai di ta no do. Ah, phone khai no. Nogo thangwi sure phone khaini bwla na. Khaio. Akon hinkhe tho thanglai sinai ta. Akon thang sinai do. Nogo sogwi kheno phone khaidi do ano. Aw, aw. Tapok di phiya ba. Okay, bye, bye. Nakuti bo sak sak no jolijakha. Ang aphuru bujiu ble tangwi kha siliya, hothat khe uansukmani ani bagwi hamliya. Ang bono kaham khe bujina nangmani. Hey! Tamo? Tamo? Nwng tamo? Ha? Ha? Dogo phiyokna siya da? Tabuk nani buwa kongtham kaktham wng bwla? Ha? Adi khe mang da hopung achugwi tongnani. Phung dainani nai tongno. Nini bwsaino mai rok chariya da mai khurna hadi ba. Huh? Bwrwi le kisa naithokno. Motom khocha sukna. Nwng motom suya, ha? Ei, bwsani sakno purun khaidi, bujano. Thwidino, thwidino. Aya, aya. Bihikno khai. Aya. Hai kaino buna nango, daily buna nango. Hingke se bihik khasio. Aya. Aya. Eh, chocolate! Ani thuna disturb go. Tamo mukhwi mang chai tongkha sa aswk. Mithigwi thwiya ni bwla no kamana bwthai mang chai tongkhe. Bolnana phai na aro kamana bwthai chana phaio. Mukhwi chana bondo khaide khnaya da no. Ha? Tabuk khe bolok phalwi masa no se kwlai sugo. Puila puila simi kaham khe ton tiro. Cha chaliya obono. Tamo bol phal chanai rok khe borok ya diba? Nukha busu damni borok sa. Nijino niji bo dam torjak tong tima naila. Nwng Mukesh Ambani bwsajwk haida ma tongjak. Nwng bai kaijakya hwnkhe nwng khamo. Nono aphuru number riya hwnkhe se wng khamo. Siyani bagwi se nwng bai kaijak ma tong phaisio. Tamo sa? Nwng da ano atwi sa? Nono nawi no. Ang bo bol phalwi ma chana nango. Buji khe da? Kwbangma bwrwi naithok naithok. Gwnang gwnang bwsajwk rok, chakri khainai bwrwi rok. Nini bagwi kasli thangbai kha, nono borok kaham hinwi aswk uansukmani. Kwrwi bwsa hinwi nono hamjak thani. Ang tabuk busu birmano kwlai tong nwng sai de man, ha? Tabuk khe bo se ang bai kok lai oro pera pera wng tong bwla. Nono chakri khainani bwsarok hamjaknani, nini deha da naina khe nwng anyao bachaui. Chakwmura hai, durere. Nakuti nwng ano tom lachima sinja hai khai? Ha? Bwsaino sob somoi no kuchugwi toni tindi, kung chukriwi toni de. Sob somoi no bo atwi ma kok sai tongo, bwsaini sele bo kechen tongna rwngya bo. Ang nini se kechen tong tongnani, kagra naha kagwi phano thangano, tom nini se kechen tongla. Nwng tam bujiya, nwng tam ansele kechen tongna gosiya, ha? Aswk bujakma nwng kha siliya da? Ang bumang bumang selai kha nono. Yak yak sabai juka ang buna muchung liya nono. Tepha nwng kechen tongya ansele. Nono buthar khe buthar paisina se ang jala nangsuka. Thana khe thang paisiri nwng. Nwng ano twi sauna obo lan bwkhao nangsuka. Nono ang khibi kwlangano. Nwng aphuru kobo misi ma kabano. Khibi kwlang khe ba kaham no wngkha tani bagwi ba. Ang ba alka bwrwi nai pheno. Thang di no. Nono sobo ta thangdi, ta thangdi hi sai tong ba. Nwng jephuru phano se thangwi mano. Buji khe da? Pa, tabuk le atwi se sasio. Ang le nono bwkha bai saya, khuk bai se sao. Tabuk le bwkhao nangsuka no ani. Nini bwkhao nangya bai jesa phano wngwi tong di. O, bo bai no sak naiya khe kok sai tong bwla. Buji kha? O, kumui, nini tamung otwi da? Ha, mwnai se bwle. Hai, kumui no ba borok kaham hinwi uansuk tongma se bwle. Nwng tabuk bahai borok hamya nukjak thangkha la. Hai mwnai, chwng haino se kok salai tongo bo. Kumui, nwng bai no haino saya. Ang nini kok joto khwnabai kha. Ang bai no nini nogo tei ton diya, ang nogo swrang thansinai. O mwnai haya, abo chwng abo haino walaijak tei sajakmani se abo. Tlang thani bai no tlang thani. Bo phayung bo mahaino, bibi juk bo atwino. Bo se chikon theke naila ang bai kok lairi sai tongmani. Thangse, thangse, thani nwng. Nini bo phayung tom sai tongniya da. Bo si ang bai tebo tong tina pho. Thangdi, thangdi. Ang to tongliya nwng bai. Ang nogo phaina nangliya nwng te. Thangdi, oi, tangdi, nwng ni bino. To tongliya. Ai, bunung tonga de, tonga de, bunung. O bai, hiji hindi nogo, thut. Are, bo bosu kok kotor kotor sai tong nukha. O hindi bai nogo. O mwnai nwng tamni kumui no amtwi sasa. Phiya ba ang le tabuk nogo thangnai no. Phiya ba nogo thangwi ano kaka song bai salai ma rohonai. Tho himdi.